Singabazali bhuti balapha ezinzani. Apha sinengxaki, that is why sibize imedia izosinceda. Because into eyenzekayo sifumaniseke into yoba imali yalapha esikolweni ifika ezandleni engafanelanga bazifika kuzo. Uprincipal wesikolo usebenzisa imali ngohlobo oluthandwa nguye. Ukwenzeka ke ngoku kube kanti silapho ngeli xesha sifumene ipetition from iitishara zesikolo ezichazayo into yobana ngaba imali yesikolo isetyenziswa ngohlobo ungekho semthethweni. Xa sizama into yobana ngaba sibize uprincipal uba makazosicacisela ngeripoti esiyifumanayo kootishara, uprincipal wathi akazokwazi ukuza kuthi thina singabazali, kutsho umhloli omphetheyo oserhobusane. So sizamile ke amatyeli ubana ngaba makaze azothetha nathi sade safikelele ekubeni yoba xa iitishara zingakwazi ubiza imeeting, because uthe ukuze angazi kuthi imeeting ayibizwa ziitishara, ibizwa nguchairperson plus naye enguprincipal. So akazokwazi uyiathenda loo meeting, kutsho umntu omphetheyo. Sihambe apha ke amaxesha amaninzi because besiqale saza qala sine-consent ka-55% we-passing average last year. Sinothisa ke thina ke singabazali into yobana ngaba kumke uprincipal apha, former principal uGaca. So emveni uba uprincipal uGaca emkile apha sifumene u-55% ka-grade 12, uyaqonda. So xa sifika ke kwi-first meeting, because ever since emkile uprincipal apha esikolweni uGaca akhange sibizwe for ii-meetings, waphela laa nyaka wathi gungqu singayazi uba kwenzeka ntoni na. Sava ke ngamayemyem ubana ngaba umntu osabambele uprincipal nguprincipal umama uKhaliphile. So usibizile ke uzosicacisela ngento ka-55%. Ekucaciselweni kwethu ka-55% zibe khona nezinye iitishara kulaa meeting eziye zachaza, because siye safuna uqonda uba lo 55% uvela ndaweni, kufeyilisha abantwana bethu or ababehave okanye nguprincipal or ngutishara okanye kwenzeka ntoni. Kwafumaniseka into yobana ngaba kubekho ukruthwakruthwano olukhoyo kwinto yobana ngaba uprincipal abe yiprincipal. Bathe ke xa bethethayo ootishara bebesemithingini kuhambe iprotocol wrong from erhubusane. So yilaa nto iye ya-affect into yobana ngaba abantwana bethu babe ku-55%. Before ke leza abantwana bafike ku-55%, I mean ilaa nto i-passing average yalapha esikolo ibe ngu-55%, ibingubani before? Benihamba kobani? Besihamba koo-92, 95, 85. So only iqale last year le nto le? Iqale ukumka kaprincipal. From 90 something to 55. To 55%. Hence ke ngoku nina ningabazali i-consent. Sibe ne-consent into yobana ngaba inoba ke ngoku kwenzeka ntoni. Because kaloku nokumka kaprincipal thina khange sibe nento nesihlahle siyivayo uba uprincipal umkile. Then ke ngoku xa kuphela unyaka kwafika u-55%. And there was into obuthetha about i-petition ibisenziwa ngootishara. I-petition yenziwe ngootishara, idate ibiyi-18/03/2025. Nantsi petition ebize abazali uba masize apha esikolweni. Le petition ke ngoku sifumanise into yobana ngaba uprincipal wesikolo ulawula isikolo ne-SGB. SGB leyo iqhekekileyo. Kukho i-SGB ehamba nootishara nabazali, kukho i-SGB ehamba noprincipal. Le SGB ihamba noprincipal ngaba basayinayo bakhuphe imali zesikolo baswipe nasezindaweni bengafanelekanga into yoba ikhadi lesikolo liswipa kulo. So simbizile uchairperson yenamntu benelungelo ene-access yongena kwinto yemali yesikolo noprincipal, akhange aze, uze only kwile last meeting besithatha ngayo isigqibo into yobana ngaba ngoku funeke simxelele urhulumente asincede aze apha esikolweni, because into esiyifunayo sifuna imali yesikolo ibuyele phi esikolweni, ebhankini yesikolo, because zininzi iikheyisi ezenzekayo apha because akukho mali yesikolo. Umzekelo namhlanje ndimile apha kule ndawo, ndizawuphuma apha ndibheke eofisini ndiyoxoxa ngento edimisele nokuxabana kwabantwana ngokokutya, because ngowam umntana ubethiwe apha esikolweni. Ubethelwe into yokutya. Ukutya ke kwalapha kushokoxekile because kukho le wili yoba kungatyiwa. Nangoku bekuvulwe izikolo bebengatyi abantwana. Nangoku before kuvalwe izikolo abantwana bathi kuthiwe kubo mabahambe bayohlala emakhaya, izikolo zingakavalwa because akukho kutya esikolweni. So xa simbuzayo uprincipal akazi ukuthi azoziphendulela, uphendula ebantwaneni eziklasini athi imali endiyityileyo ngekarhulumente.
nakotishara ingathi uthe xa ephendulayo imali ayityileyo yeyorhulumente. Mind you ke wena bhuti ne, nje besithi utye imali karhulumente sikhutshiswe i-300 kwesi sikolo. Kuthiwa ezi 300 zeze-raising fund ne, ngoba imali ekhutshwa ngurhulumente ayoneli. But still yena again uprincipal athi unelunge uyityile imali karhulumente imali ayityileyo. So thina sizikhuphela ntoni ezi 300 xa ekwazi uyitya le imali karhulumente? Iyayiqonda? Okay. Sibafikile ke abahloli apha kwi-meeting ebesinayo thina ke ngoku singabazali because siye saqhubekeka sazenzela i-meeting. Bafike nge-14 ka-April abahloli ababini besithi ke ngokubona bengu-Mr Mrhwebi nomnye umama ibingubani kanene laa mama ebefikile, ndisalibele ke igama lakhe ne, but ibingu-Mr Mrhwebi wachaza ke uba uMr Mcoyana umhloli wesi sikolo akekho, so kuthunyelwe bona. So thina sibe ne-concern into yobana ngaba okokoko uprincipal ebethethe uba umphathi wakhe uthe makangazi kuthi ezimithingini. Why ngoku kuzofika uMr Mrhwebi? Because bekufanele kufika uMr Mcoyana lo ulawula esi sikolo, sikwazi uthetha naye ubuso ngobuso, simxelele ke naye uMr Mrhwebi nalaa mama ebehamba naye ungumhloli ingxaki esinayo, samnika le ncwadi because le ncwadi yile sirekhoda kuyo uba kwenzeka ntoni kwezi meeting sihamba kuzo. But ke ngoku bahambile bathi bafuna uba ne-SGB, bafuna uba ne-meeting ne-SGB, babe nayo ke meeting ne-SGB. Then thina sanikwa i-report back yi-SGB, safumaniseka uba le report back siyifumanayo ayisonelisi because kuphinde kwabuya iphepha ebhenki nali eli phepha libuye ebhenki still again lisa-athatsha aba bantu basebenzisa imali yesikolo ngendlela engafanelekanga, which is ngumama uAsanda Thembeni noPrimrose Aplom noThandeka Tyalo nolindelwa Primrose Khaliphile. Ngaba bantu bokuqala bebenzile. Iyaqonda ke ngokuthi thina besinengxaki apha, iitishara bezikwi-SGB, kwisigaba se-SGB ziye zaresigna because kaloku ziyahlukumezeka yinto eyenzeka esikolweni and abaxelelwa izinto ba kwenziwa ngohlobo nohlobo. Umuntu owenza izinto ikwangaba bantu babhalwe apha. So saqonda into yobana ngaba siphinde ke ngoku silinde umhloli ayizosinceda nto because kaloku i-bank account yesikolo ibishiyeke ne-R100 ngela xesha. Ezi 300 besizikhupha from January from last year azikho. Sifuna uqonda ke i-300 zethu ziphi? Kwezi meeting sihamba kuzo kutyiwe imali ze-tie ceremony. Kwakusuppose kukho i-tie ceremony ka-grade 12 yapostponwa because imali iyiwili ayazi uba iphi na. Kukho abazali abakhuphe imali ze-matric jacket, azikho ezo mali ze-matric jacket, ziimali eziphume ebazalini ke ezo. Imali ye-tie ceremony zityiwe, yaphinda ke yenziwe i-tie ceremony because ngela xesha befanele uba yenziwe ngalo yaye yapostponwa, akho mali. Yenziwa ke ngoku kwixesha elilandelayo. Imali ze-matric jacket azikho, kutyiwe neemali zeekhempu, imali eziphuma ebazalini. Uyayibona into eyenzekayo apha, which is ke ngoku grade 12 and uprincipal une-classes apha esikolweni azingenayo. I think uteacher science, life science ne-maths. And then abanye abazali bakhalazile emeetingini uba iincwadi zabantwana babo ziblank, akutitshwa because kaloku xa silapha emeetingini yena uyahamba angabikho, which is ke ngoku befanele uba ngela xesha yena uyathini, uyatitsha. Umzekelo ngoku ke ngoku kuyo yonke le nto yenzekayo xa sifika apha esikolweni kuthiwa uselivini uprincipal. So namhlanje akakho. Akakho, uselivini kuthiwa uzawubuya ngoJulayi. And uyethu une-subject ezimbini azititshayo. Une-subject ezimbini azititshayo. So kungona ke ngoku kule meeting yokugqibela besinayo ukuba siqonda uba namhlanje sithathe isigqibo, kwathiwa kuziswe utishara, uziswe ngumhloli from eRhubusane ozawubambela uprincipal. Uloyiko lethu ke ngoku ukuba uzisiwe ke ngoku ukuba uprincipal akanophinda abuyela apha esikolweni, imali zesikolo zizawubuyela njani? Because u-SGB yena ebekhona kule last meeting besinayo, simbuza malunga nezi mali bazisebenzisileyo kuswipe oHungry Lion, kukhutshwa ama-1,800, kukhutshwa ama-600, kwethiwa amapetrol ema-Shell garage ama-400, kugrosalwa koSpar. Yonke ke le nto yenzeka nge-public account, nge-public school account.
yonke le nto siyifundayo apha. Zikhona ke nezinye ezikhoyo eziye zavela ekuswayipha kuzo nakoMtheza. Uthe ke xa ephendula yena uchairperson akayazi ezinye imali naye njengoprincipal, wazi ekaHungry Lion ne-600 kwa istatement esi asinika sona zoba uyayazi 600 ayihambelani nohlobo athetha ngalo, because uthethe ngento yamaxesha ngo-5 babetha besebhenki kodwa imali ikhutshwe ngo-9, 9:20. So all in all eyona nto nikhalazelayo abazali ku-akhawunta kwelanto kwe-SGB leni ilawula imali to ebazalini uba imali phi na. And number 2 yeyoba yilaa drop eyona nto i-concern kumntu, I think kubantu bonke balapha eBuffalo City, because i-target yalo nyaka I think it's about 90% uba izikolo mazipase ngo-90%. And now xa idrophe from u-92 to u-50, u-50 something percent, which is yeah. And as i-parents nina ni-concern about abantwana benu abafundiswa nganawo une-2 months engekhoyo. And when uteacher grade 12 mos uprincipal yamtitsha no grade 12 yamtitsha ne no grade 10 uyaya kulelethu ku grade 10. Okay. Yeah. and ezi steps nezihamba the reason why nizitenaza apha kwi-media is because ezi steps nezihambe zonke to urhubusana and andikho happy about zonke, and it seems like kusakhuselwa uprincipal, kusakhuselwa kwale SGB. But i-question ilena, i-SGB ayonyulwa nini as abazali uchairperson? I-SGB yenyulwa sithi singabazali, othi sogqiba yona ke ngoku izithini izidivide uba lo ngu-chairperson, lo ngu-treasurer, lo yinto ethile, lo yinto ethile. Umntu osuppose une-signature kwinto ezidibanise nolawulo lwemali ngu-chairperson, ofana uba ubiza imeeting ngu-chairperson. Okay, so ii-task zabo bayazidivayidana bona ngokwabo. Ukhona omnye umzali ofuna ukongeza? Ewe. Okay. Umiss Khaliphile xa ndimbuza. Ma. Xa ndimbuza ngale mali. Uthi kum, hayi zamzali, ngoba ndithi kuyandifuna ukhupha i-300 endingayaziyo mna ibiza kwenza ntoni na. Athi yiza ayondibonisa itoilet ukonakala kwazo. Athi le mali izawulungisa itoilet. Aphinde andithathe ayondibonisa amacango onke ezi zikolo asawileyo nangoku. Athi kuzawuthi awuphuma imali yabazali. Laa nto kukureplace yonke le nto le. Ndabuza uba karhulumente yona imali izawuthini. Wathi ke ndandihle kuwe uzoba ngu-chairperson apha, uzoba yinantsika i-SGB apha. Ndithi ke mna ke kwakusonyula abazali, umntu akazonyula ngoba sowuthetha ngolu hlobo nje. Ndithi kaloku mna misi ndifuna into estraight ngemali yam, ngoba undifowunele kanintsi usithi mandiyofaka imali ebhenki ngemali endingakwazi uyifaka ebhenki. Ndiwelile ke ndotsho ebantwaneni kwa-6 ndathi mabayifake imali ebhenki. Wathi yena mayifakwe ngaye, nantsi laa nto besixabana ngayo. Awuyifakanga nguwe mama owafaka imali? Uyifaka eakhawuntini yakhe not esikolo? Ingene eakhawuntini yakhe ngegama lakhe Khaliphile. Ndithi into endibala umntanam akekho uvelile wayesenza loo nto, wathi irisithi makayifote uvelile amthumelele. Ndiphaa kwa-6. So bukhona ubungqina obulolo hlobo? Bukhona. Okay. So uMiss Khaliphile ke ngoku xa umbuza ngokumbuza emacaleni uba Miss kwenzeka ntoni na, athi ndigxotheni nelizwe elitshoyo. Athi ndigxotheni ndizayohlala ekhaya, ndingagqiba urhulumente azandinika imali ndihleli ekhaya. Ndithi mna xa uzogxothwa sithi Miss uzawugxothwa ngolu hlobo uzawube ugxothwe ngalo. Into esiyifunayo yimali yesikolo le uyityileyo. And mna ndithi kuye phaa esikolweni eChuma imali ilawulwa nguklaka kunye noomisa aba banganobhalana. Mna ndibizwa ngelo xesha kuthiwe makhulu yiza uzosayina apha into ethile. Imali ayilawulwa nguchairperson. Ikhadi lesikolo alihlali kuchairperson, zandilinikwe nanini na. Ndithi lithene lakho le nto lihlala kuchairperson. And lifumaneke kuye. Athi beliphutha. Ikhadi lesikolo lifumaneke kuchairperson. Yho. Walinika u-HOD wesikolo. Ngoku seyingathi ke ngoku sime ngenyawo singabazali. And ke ngoku zonke ezi-transactions zisenzeka nje zenzeka ikhadi lesikolo liku-chairperson oyi-SGB yesikolo.
alihlali nanini na alihlali kudala ndaba kwi-SGB alihlali kwi-SGB nantsika ikhadi lesikolo. Ikhadi lesikolo lilawulwa nguklaka, sekufika ukutya kwesikolo nguklaka osayinayo kunye nonobhalana lo we-SGB basayina ukutya okufikileyo. Mna ndisayina iileta ezibhalwe ngabazali neeleta ezivele eRhubusane, ndithunywe eRhubusane uba mandokroba kwenzeka ntoni na. Ndide ndimbuze nemali, misi imali le ye-fencing uyibonile bayiphumile ngoba nizawuyitya xa iphumile. Ndathi ndinalo ilungelo loyayistopha phaya ingaphumi imali yalapha ezinzane ye-fencing ngoba kucacile nayo laa tsheki izawuthi yawufika iwutye singayazi. Okay. Nako kumzali ozawumela abantwana baka-grade 12 because asiyazi kakuhle imali ezikhutshwa kwa-grade 12. Sisi wam, hayi izovakala. Grade 12 eyona nto i-concern kum yile ithethwa nguleza uthi before kumkelo principal uprincipal bekhona before ibingu-19 into benomfumana i-passing average abantwana apha, and last year nifumene u-55%. Ungayikwazi ingqina leyo into? Ewe bubungqina bhuti, and ke ngoku singabazali buwo sasigqibe noprincipal kwimeeting yokuqala ka-grade 12 eyayinge-12 kaFebruwari uba xa kuphela iterm nganye uzasiupdate as abazali nge-pass record yabantwana for every term so that siyazi into yobani if abantwana bethu bayasilela, because the last time ethetha nathi wasixelela kakuhle that abantwana bapasa kakuhle ngo-term 1 ngo-term 2. Ingxaki yaqala xa bezawubhala ii-prelims nee-final exams. So silindile ke kodwa kwafumaniseka into yobana sifumane ingxelo ngoba sasicele ne-financial report yalo nyaka uphelileyo, so that siyazi isikolo sime ndaweni na, because into akhala ngayo is that isikolo asinamali. And ke ngoku njengoba isikolo singenamali thina abazali baka-grade 12 we required into yobana sibe ne-300 esizikhuphayo every month for i-extra tuition lessons zabantwana apha esikolweni. Sazikhupha ke uJanuwari noFebruwari noMarch. Ngo-April abazali khabazikhuphe ke because bekhona ezi zinto zithethekayo ngendidibene nemali. And ke ngoku eyona nto seyisenza umsindo ebazalini is that uprincipal uthe xa thetha nathi I don't remember but yayinguMarch silapha kwi-ofisini wanento ethi abahloli bayayazi ezi zinto zenzekayo apha esikolweni, and uthe utata andikho sure between utata uMcoyana notata uMrhwebi, I am sorry ndizawubabiza ngamagama ke because we said the school uba basincedisi sizawubabiza ngamagama because sasibaxelile uba sizawubiza imidiya ngo-April. Yes. Sasinayo nge-14 ka-April. Yes. Sasitshilo kubo sathi sawubiza imidiya, bathi imidiya akho nto izasincedisa ngayo, umntu wemidiya uzawufumana imali ngathi ugqiba kwakhe nasuke. Phinde ibuyele back kubo. So ke ngoku umama Khaliphile usibonisa ii-messages efowunini yakhe kuWhatsApp acommunicator nabahloli balapha ezinzane. Kuthiwa into yokubana if siyamsokolisa unoske ayoripota phaa kubo so that bamenzele into yokubana ahlale endlini apeye esendlini njengabanye bonke ooprincipal abatya imali apha eMdantsane. Wenza umzekelo ngowasemzomhle uprincipal, I don't remember nowaphi na kodwa ke babini abaprincipal wenza umzekelo ngabo. So wathi yena uzawupeya nobuhlele endlini isikolo sizawuchitheka. So ke ngabantwana bethu ababachithayo zimali eziphume ebazalini nemali ezikhutshwa ngurhulumente for abantwana bethu azityayo abe neshore into yobana yena uzawuhlala endlini yakhe athi ugqiba qhubeka apeye, which is ke ngaloo mali azabe ipeya imali karhulumente abe ngawenzi umsebenzi awuqesheleyo apha esikolweni. So yena and ke ngoku now that sibona into yobana inyanga igqithile akho solution umhloli aze nayo, babethe they are going to investigate le case further kwi-meeting ababeyihleli ne-SGB, then babuye baze no-solutions ukuthi akho solutions sizifumeneyo ke kumhloli. Kube ke apha esikolweni bebehlela umhloli wayefunwa kakade since last year, ootata uMrhwebi bebengenzi apha kwakulo nyaka upheleyo. Lo nyaka upheleyo uphele ngekho meeting apha ezinzane, zange sa-athenda meeting sinabantwana abafunda apha. Besiqala kulo nyaka uathenda meeting, and kwii-meetings ke ngoku sinento yobana uprincipal ubiza istaff ayaziyo uba sizawusayida naye. I-meeting xa ibizwe nguprincipal siyayazi sizawuhlala nabantu abasayida naye njengomama uThembeni xa kuzawubizwa imali kwakho yena, but xa kufuneke ke ngoku sifumene i-report back ngoba nezi-300 sizikhuphayo ze-extra tuition ziyaphi and how much of it is being implemented ekufundeni kwabantwana nakuzo zonke izinto ethe zizawukwenzeka. Asifumani nakwinto ethi ke ngoku wanento ethi une-group kaWhatsApp ke bemane ethetha kuyo simreprimanda kuyo because izinto uzixoxa egrupini kaWhatsApp angabizi meeting nabazali. So waba nento ethi abantwana mabeze bonke esikolweni abangakhuphanga 300. Ngoku sifumaniswa abantwana abakhuphe i-300 abafikanga nakwihafu yabantwana besikolo because i-300 bekufanele uba ndiyazi 22,000 xa bephelele, but azenzile 10,000 eziphumileyo kwinyanga yokuqala kweyesibini ngoFebruwari. NgoMatshi abazali baphinda bacelwa bazikhupha zenza i-7,000
So ke ngoku xa sithi abantwana mabaze esikolweni sine problem ke ngoku that kukhona abazali siyaziyo into yobana uprincipal imali uyithatha esandleni. So asiyazi noba abantwana imali abazikhuphi manyani na okanye bazizisa esandleni ogqiba banganikwa receipt. Njengalo umzali ukhona lo mzali uthi why deposit directly to ilandia but ibuyisela to lando by department suppose uba ya investigator when there is umuntu onayelandia on evidence la yaleyo into and bimelwa nabantwana bayikhuphileyo imali babekwe ecaleni ukuthi bangapha bayikhuphileyo kwabantwana. Cela kaloku wakwaphela kufumaniseka uba wathi xa kuzawuvalwa izikolo ngoTerm 1 xa sisithi kuye egroupini kaloku silinde i-meeting singabazali baka-grade 12 so that siyazi abantwana bapasa njani and into ye-extra tuition iyancedisa njani na, so that if there's anything else we can do sincedise. Wathi uyagula yena and akazongaguli yena ngenxa yabantwana bethu, sawuse sibone uba sithini na masithethe nootishara. But kuni kaloku i-future leya ya-understanda yabantwana benu and especially xa beqhela upasa ngo-19 nto now seyingu-15 nto and aba-fortunate abazali ngabo abantwana basebephumile nina nikuloo gqobhasi ya-understanda yoba abantwana benu baselapha and xa isihlo hlobo umgangatho iyenza uba bangakwazi uya eyunivesithi bangakwazi uya nakwi-TVET colleges. And ibuhlungu ngento yobana ngaba abantwana balunyaka kupheleyo bapase ngo-55% abafumani izikolo ndawo. Ngeke ufumane isikolo kaloku siswam xa ufumana ngolanda upase ngo-55%. Bawufana bahlala apha elokishini and abanye bophinda nifuna ningabazali nispende more money for uba bayo-improve i-subject which is eminye iminyaka ngomnye unyaka funeka bawu-edishile 2 unyaka wabo ufunda ke ngoku lowo. But I hope there are 2 sides of his story ke bazali, I understand. Kukho elicala lenu, kukho elicala labo nabo abafuna mhlambi abathi ayikho lento niyithethayo. So ufuna sinike i-opportunity sike siyova phaa kubo ngaphakathi if bafuna uthetha then sifowunele kunye ne-department sive nayo bayithini na. So kwenza le into siyova phaa kubo mhlambi ikhona SGB ngulo lanto chairperson normal principal badla ngothethelwa i-department. So mhlambi SGB ikhona yona or ikhona enye member of SGB lapha kuni? Ikhona ekhoyo ngoku. So but le meeting abazali bonke so ibonisa laa nto ubuyithetha siswami sithi ni-SGB nithi I mean i-SGB is divided. Injalo. So bakhona abahamba no-principal ababhenefithayo kwezinto. Masibulele ixesha lenu bazali, nam uleza unhijackile ebusuku and kukwinto yabona ii-calls ezisitsho ngoba mandilande zabona ndizoyijonga naphaya endlini kwemini uba nihamba kanjani na lezo phinda undi-update mos then nam ndizoyapha ngaphakathi. Ikhona enye into enicingayo uba silibele? Ewe, sifuna imali yethu singabazali ibuye. Abazali silapha nje sifuna imali zethu besizibhatala lapha. Kaloku uyoboleka imali ezalayo, especially mna ndayoboleka imali ezalayo kutata uNcibane wandinika kuba ndixhesheka yile mise ndixhesha uba mandonantsika ndaqonda uba mandiye ndoboleka imali ndanantsika ndayokwenza le nto. Ndawela apha ngeenyawo ndabheka kwa-6 ndokwenza le nto ebantwaneni ngoba ndikwazi uyenza. So imali yabantwana bethu umisi into esiyifunayo ne-department sifuna kubuya imali yabantwana bethu kuthiwe yiyoli ibuyile. Noba umisi uzayibhatala njani na ne-chairperson wakhe kodwa imali yabantwana bethu mayibuye siyayifuna singabazali. And we think sine-right into yobana ngaba ngoku kwi-300 zethu ezikhutshwa apha esikolweni nezimali zeekempu zikhutshwa apha plus nezimali zee-matric jacket ezingakabikho nangoku sibheke phaa epolice station kaloku siyovula ikheyisi because kaloku nemali zethu apha zilapha nezikarhulumente ke ezi athi yena unelungelo lozitya zikhona, uyayiqonda. So ke ngoku into esizawuyenza thina iyi-1 ngobana ngaba if aside sihoyakale sihambe apha ngeenyawo zethu sibheke kwa-1 siyovula ikheyisi for ii-300 zethu ezi sizikhuphayo for i-fundraising fund yalapha esikolweni kodwa akho nto siyibonayo because abantwana bethu apha bahlala eziklasini ezingenazifestire kodwa kukho umntu othi unelungelo loyitya imali karhulumente. Imali karhulumente iphuma ngee-ID number zabantwana bethu okokuqala. If abantwana bebengekho apha kwesi sikolo ngengakhuphi imali urhulumente sisuke sivalwe and thina siyi-community nabazali balapha ibuhlungu into yobana ngaba nasi isikolo sisibukele sivaliwe siyavandalizwa ngoku. Into eza kwenzeka uzawuretshelwa abantwana bethu again kwakule wadi yi-1 funeka kuvalwe i-high school ngenxa yomntu oyi-1 obekiweyo ubana ngaba makabe yinkokheli yesi sikolo. And ke siswam if kuvalwe lezi nzane sizawuthini thina abazali akanasikolo sizawuthini thina abazali banga-afodiyo because thina afford that switch asiphangeli nabantwana bayi-2 mna abafunda apha esikolweni funeke ndikhuphe i-600 maye ndiwa ndiphangeli ndixhomekeke kwimali yegranti. Masibulele Nkosi Mzala.